Küresel ticaret savaşları Türkiye için acaba avantaja dönüşür mü? Türkiye jeopolitik ve stratejik konumuyla belirsizlik ortamında güvenli liman olarak öne çıkıyor. Sektörlerin beklentisi bu süreçte Türkiye'nin üretim ve ticaret merkezi olma konumunu güçlendireceği yönünde. Amerika'nın fitilini ateşlediği tarife krizi, ticaret savaşları ve ambargolar, küresel ticarette oyunun kuralları sil baştan yazılıyor. Türkiye, küresel belirsizliklerin yaşandığı bu ortamda güçlü yönleriyle ön plana çıkıyor. Özellikle Çin'den Avrupa'ya kadar olan hatta demiryolu taşımacılığı yapması da bu avantajlardan bizim de olumlu anlamda etkilenmemize yol açacaktır diye değerlendiriyoruz. Özellikle bir başka bir domino etkisi var. Hem enerji tasarrufu, hem yeşil enerji, hem karbon ayak izi gibi bir takım avantajları da beraberinde barındırıyor. Dolayısıyla bu belirsizlik ortamı bir bakıma ülkemiz için ciddi bir avantaj alanı da oluşturacak diye düşünüyoruz. Ticaret rotalarının değiştiği bu süreçte Türkiye'den başlayıp Çin'e uzanan orta koridorun da önemi artıyor. Küresel ticaret savaşlarının yaratmış olduğu tarife ve belirsizlikler zinciri içerisinde aslında ülkemiz her zaman o taşıdığı jeopolitik önemi ve konumu taşımaya ve avantajı sürdürmeye devam ediyor. Dolayısıyla belli bir süre içerisinde bu dalgalanma ve belirsizlik sona erdiğinde ülkemiz muhtemelen ciddi bir üretim merkezi olma faktörünü sürdürerek, güçlendirerek devam edecek.